ní orúkọ Ọlọ́run Olódùmarè ọba tó láṣẹ ohun gbogbo lọ́dọ̀. Ó lèmi Abíọ́dún ọmọ Ọláwuyè òní mo fi ń kí gbogbo wa pé a káàbọ̀ sínú oṣù tuntun. Mo kí gbogbo etí tó ń gbọ́ mi àti gbogbo ojú tó ń wò mí pátápátá. Orí adìyẹ kì í burú kó yé dúdú, orí gbogbo yín ò ní burú o. Orí àdí kì í burú kó má yọ lọ́rùn, orí yín ò ní burú. Bẹ́ẹ̀ yẹn bá ní ẹ má lò gbà yí pẹ́, Olódùmarè kò ní gbà fúnrú ẹni bẹ́ẹ̀. Gbogbo yín pátá ẹ ò ní má bànújẹ́ láṣẹ Olódùmarè. Ẹni ẹlẹ́ni kò wá nígbà ṣe yín ṣe o. Ẹ ò ní ṣìwàwù lójú Olódùmarè àti lójú ọmọ aráyé. Ọmọ aráyé kò ní gba fújà lọ́wọ́ ẹnìkọ̀ọ̀kan yín o. Àṣírí ẹ̀gà kì í tú lójú ọdán, àṣírí ẹ̀kọ kì í tú lójú ewé, àṣírí Olódùmarè kì í tú. Ọba Èdùmarè yóò máa bàṣírí gbogbo wa pátápátá. A kì í wá rídìí òkun o, àìrídìí ọ̀sà, a kì í rídìí àti wáyé ẹni. Pípamọ́ òun lọmọ onígèlègélé, òun ló pàdé ara rẹ̀ mọ́. Ọmọ aráyé wọn ò ní rídìí gbogbo wa o. Jíjẹ mímu wọn ní kì í wúnyún inú, ọ̀nà àtijẹ àtimú kò ní lè mọ́ gbogbo wa o. Máa họrí máa họ̀dí kì í jẹ́ kébi ó pè kánná ọwọ́ dalẹ́, ebi kì í pè kánná ẹsẹ̀ dàárọ̀. Abẹ́rẹ́ inú kò ní gún gbogbo wa láṣẹ Olódùmarè. Bí ẹlẹ́dẹ̀ bá pagbo àpagbo birikiti, gbogbo yín pátápátá ẹ ó pagbo owó lóṣù yìí. Bí Ṣàwòrè pèpè ó bá pagbo àpagbo birikiti, àjíǹde ara yóò máa jẹ́ fún gbogbo wa o. Òkè òkè òun lẹyẹ ń fọ̀n, ẹnìkọ̀ọ̀kan wa a ò ní wálẹ̀ láéláé. Aboyún ilé kí wọ́n máa bítibítí re, àwọn àgàn kí wọ́n máa tọwọ́ àlàbòsùn. Tẹni tó ti bí kò wá níyànjú láṣẹ Olódùmarè. Ifá ní ó gbèdáwòsùn tẹ́lẹ̀, oró jingínni jingínni, adé á fún odù kẹ̀kẹ̀kẹ̀, èyí tí ń renú ìgbẹ́ tí ń lè kórè ajé wálé. Odù kẹ̀kẹ̀kẹ̀ ò ní renú ìgbẹ́, wọ́n ní kó rúbọ kó lè bá kórè dé. Ó bá rúbọ ayébáyé odù kẹ̀kẹ̀kẹ̀, ó kórè wálé. Gbogbo ibi tí kó wá bá wà láṣẹ Olódùmarè, a ó kéré oko délé o. A ò ní rásájò, a ò ní kú sọ́nà bí èéfín. Bá a bá ṣiṣẹ́ kékeré, a ó máa rérè rẹpẹtẹ ni o. A ò wá nípa owó ẹjọ́, a ò sì ní lòfin ìjọba láṣẹ Olódùmarè. Bá a bá kan gúdúgúdú sí lára gúdúgúdú a máa le. A kì í bókùn ẹyẹ lórí ìtẹ́, àìsàn kò ní ṣe wá taya tọmọ o. Akókóró elélùbọ́ oníṣodó gbàǹkókó gbàǹkókó. Adé á fún Lábógundé níjọ́ tó ń fomi ojú tó fi ń ṣògbérè ire gbogbo. Wọ́n ní kó rúbọ, ó bá rúbọ. Àṣé Lábógundé òun ló bá kàn, àṣé Lábógundé òun ní ó joyè. Lábógundé ló bá jọba ẹ̀wí ládó. Àwọn èèyàn mọ̀ pé Lábógundé wọn ò mọ̀ kó lè jọba. Pẹ̀lú àṣẹ Olódùmarè, pẹ̀lú ìmùlẹ̀ àwọn tí Olódùmarè tó kólé ayé lé lọ́wọ́. Ohun rere gbogbo táyé ti ròyìn pé ẹ ò lè ṣe má láyé, kí ẹ bẹ̀rẹ̀ sí ní ṣe látòṣù yìí lọ o. Kí ẹ ríre lò, kí ẹ ríre gbámú, kí ire gbogbo kó wọlé tọ̀ yín wá ní yanturu. Ẹni ẹlẹ́ni kò wá nígbà ṣe yín sí o. Ẹ̀là ìbọrú, ẹ̀là ìbọyè, ẹ̀là ìbọ ṣíṣẹ. Mo kí gbogbo wa káàbọ̀ sínú oṣù tuntun. Ìdùnnú, ayọ̀ àti ire gbogbo òun là ó rí lóṣù yìí láṣẹ Olódùmarè. Abíọ́dún lèmi ń jẹ́, bàbá mi ló ń jẹ́ Ọláwuyè. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sí YouTube channel mi ká lè máa túbọ̀ gbádùn ara wa síwájú àti síwájú sí i. Mo kí gbogbo wa lẹ́ẹ̀kan sí pé a kú oṣù tuntun, ẹ̀mí wa yóò ṣọ̀pọ̀lọpọ̀ oṣù láyé. Ó dìgbà kan náà.